Le couteau glissa de ma main et atterrit dans l'évier avec un claquement sourd, éclaboussant d'eau les carreaux blancs de notre cuisine parisienne. Maxime, mon amour de 10 ans, rentrait ce soir pour notre anniversaire. Et j'avais voulu lui préparer son plat préféré, un coq au vin parfumé à la Bourgogne. Comme ces soirées volées à la fac de droit où nous nous étions juré l'éternité. Mais le bruit de la porte d'entrée, trop tôt, trop précipité, fut suivi d'un rire étouffé. Un rire qui n'était pas le sien. Et quand je me retournai, je vis son ombre enlacée à celle d'un étranger. Un homme aux traits ciselés par les spotlights d'Hollywood. Théo, mon cœur, murmura-t-il en me voyant. Son costume froissé par la nuit. Mais ses yeux trahissaient déjà la tempête, un éclat coupable. Un parfum de trahison qui embaumait l'air comme un vin tourné. Et dans ce silence qui s'étirait, plus lourd que les 10 années de promesses, je compris que notre château de cartes, bâti sur les berges de la Seine, s'effondrait sous le poids d'un mensonge aux allures de scénario californien. Paris, cette ville des amants éternels, m'avait toujours semblé un cocon invincible autour de nous. Maxime et moi, nous nous étions rencontrés à l'université Panthéon-Assas, lors d'un séminaire barbant sur le droit des contrats, où il disséquait les clauses avec une précision chirurgicale qui m'avait fasciné. J'étais alors un étudiant en littérature, rêveur et un peu perdu, avec une passion pour les poètes maudits comme Rimbaud, qui erraient dans les mêmes rues que nous foulions désormais. Maxime, avec ses cheveux noirs impeccablement coiffés et son sourire qui illuminait les couloirs sombres de la fac, représentait l'ordre, la stabilité ou tout ce que je n'étais pas. Notre premier baiser avait eu lieu sous la pluie, près du Luxembourg. Un soir d'automne où les feuilles mortes collaient à nos semelles comme des regrets oubliés. 10 ans plus tard, notre appartement du Marais, avec ses poutres apparentes et ses fenêtres donnant sur les toits incés, était le témoignage muet de cette idylle. J'avais transformé l'ancien atelier d'un relieur en un nid douillet, des étagères croulant sous les livres reliés cuir, des tableaux abstraits chinés aux puces de Saint-Ouen. Et au centre, notre lit king size où nous avions tant de fois refait le monde. Maxime, devenu un avocat renommé au barreau de Paris, plaidait pour des multinationales avec une éloquence qui faisait trembler les juges. Moi, Théo, j'avais monté une petite agence de rédaction freelance, rédigeant des discours pour des politiques et des romans pour des âmes esseulées. Nous étions le couple parfait. Du moins le croyais-je, dîner aux chandelles chez l'ami Louis. Week-end à Deauville où il m'apprenait à surfer sur les vagues atlantiques. Et ses promesses chuchotées au creux de l'oreille. Pour toujours. Mon amour. Mais ce soir-là, notre 10e anniversaire, tout bascula. J'avais passé l'après-midi à courir les marchés d'Aligre pour dénicher les meilleurs ingrédients, des oignons perlés, du lard fumé, un coq fermier aux chairs rosées. La radio diffusait du Piaf. La vie en rose. Ironie du sort qui me nouait la gorge. Quand la porte s'ouvrit, je m'attendais à son étreinte habituelle. À ce baiser salé de la journée passée en audience. Au lieu de cela, un murmure, chut. Il est peut-être encore debout. Puis le rire. Ce rire cristallin. Américain. Qui claqua comme un coup près. Je m'approchai du salon. Le cœur battant la chamade. Et là, dans la pénombre tamisée par la lampe art déco, je les vis. Maxime, adossé au mur, sa cravate dénouée, embrasser un homme que je reconnus immédiatement, Alex Reed. L'acteur hollywoodien du moment. Celui dont le visage ornait les kiosques de Paris Match avec ses yeux verts perçants et son corps sculpté par des heures de gym à Malibu. Alex, qui avait fui les paparazzis de Los Angeles pour un tournage secret à Paris, un biopic sur Hemingway. Paraît-il. Leurs lèvres se séparaient à regret. Et Maxime murmura, « Il dort. » Je t'ai dit. Demain. On recommence. Le monde s'arrêta.
Je restai figé. Un torchon à la main. Comme un figurant oublié sur la scène d'un théâtre absurde. Maxime pivota enfin. Son visage blêmissant sous la lumière crue. Théo. Ce n'est pas. Mais les mots moururent sur sa langue. Car Alex, nonchalant, s'avança. Un sourire carnassier aux lèvres. Oh. Le fiancé célèbre. Ravi de te rencontrer enfin. Maxime m'a tant parlé de toi. Sa voix, avec cet accent excentraînant, était comme un poison sucré. Et je sentis la bile remonter dans ma gorge. Je ne criai pas. Pas encore. Au lieu de cela, je lâchai un rire amer. Un son rauque qui résonna dans l'appartement comme un glas. 10 ans? Maxime. 10 ans pour ça? Une star de cinéma qui pue le scotch et les regrets? Alex haussa les épaules, ramassant sa veste en cuir sur le canapé. Les avocats comme lui adorent les défis. Chérie. Et toi? Tu es devenu routinier. Il partit d'un pas assuré, laissant derrière lui un sillage de colonnes boisées. Et la porte claqua comme un point final. Maxime s'effondra sur une chaise, la tête entre les mains. Écoute-moi. Théo. C'est une erreur. Alex est en ville pour faire un divorce compliqué. Il a besoin de mes conseils. Et un verre à mener à deux. Et ses yeux. Ces yeux noisettes que j'avais aimés tant. Imploraient maintenant. Mais je voyais clair, les nuits tardives au cabinet. Les dîners clients qui s'éternisaient. Les textos effacés à la hâte. La trahison n'était pas un accident, c'était une habitude. Un fil tendu entre Paris et les lumières factices de Ella. Je m'assis en face de lui, les mains tremblantes. Dis-moi la vérité. Maxime. Depuis quand? Il hésita. Puis murmura, 3 mois. Mais c'est fini. Je le jure. Pour nous. 3 mois. Autant de temps que j'avais mis à planifier notre voyage de noces en Toscane. Autant de nuits où je l'attendais. Seul avec mes doutes. La colère monta. Un volcan intérieur. Et je balayai la table d'un geste, verre brisé. Fleurs fanées jonchant le sol comme des pétales de rose piétinés. Fini, hurlai-je enfin. La voix brisée. Tu as piétiné tout ce qu'on avait. Nos promesses. Nos rêves. Et avec lui. Ce mirage américain qui collectionne les cœurs comme des Oscars. Maxime se leva. Tenta de me prendre dans ses bras. Mais je le repoussai. Le mur freinant sa chute. Théo. Je t'aime. C'est toi que je veux épouser. Alex. C'est du vent. Une aventure sans lendemain. Mais ces mots sonnaient faux. Comme un plaidoyer mal préparé. Je sortis en trombe. L'air frais de la nuit me giflant le visage. Les rues du Marais. D'habitude si familières. Se muaient en labyrinthe hostile, les cafés bondés. Les couples enlacés sous les réverbères. Tout me narguait. Je marchais jusqu'au pont des Arts. Ce pont maudit des cadenas d'amour. Où nous avions accroché le nôtre il y a 5 ans. Gravé, Maxime et Théo éternel. La Seine coulait en contrebas. Noire et indifférente. Et je m'y penchai, les larmes se mêlant à la bruine. Combien de temps restai-je là? 1 heure? 2? Quand Maxime me retrouva. Trempé jusqu'aux os. Il s'agenouilla à mes pieds. Pardonne-moi. S'il te plaît. Sa voix était un sanglot. Et pour un instant, je revis le garçon de la fac. Vulnérable. Qui m'avait conquis avec un sonnet de Verlaine. Mais la douleur était trop vive. Un poignard enfoncé dans la poitrine.
Va-t'en. Murmurai-je. Laisse-moi respirer. Il obéit. Silhouette vaincue s'éloignant dans la nuit. Seul. Je touchais notre cadenas. Froid comme un mensonge. C'était le début de la fin. Ou peut-être d'un nouveau chapitre. Paris. Ville lumière. M'offrait son indifférence consolatrice. Et au loin. Les tours de Notre-Dame veillaient. Gardiennes de secrets bien plus sombres que le mien. Les jours suivants furent un brouillard. Je dormais sur le canapé, évitant notre lit souillé par l'imaginaire d'Alex. Maxime tentait de recoller les morceaux, petit déjeuner au lit avec croissant frais de la boulangerie du coin. Billet pour un opéra à l'Opéra Garnier. Où nous avions vu la bohème lors de notre premier Noël. Mais chaque geste sonnait creux. Chaque baiser portait l'ombre de lèvres étrangères. Parle-moi de lui. Exigeai-je un soir? Lors d'un dîner forcé au bistrot Paul Bert. Maxime baissa les yeux sur son assiette de steak frites. C'est rien. Un client. Charismatique. Oui. Mais toxique. Il me flattait l'ego après ces mois de plaidoiries épuisantes. Charismatique. Le mot me brûla. Alex Reed, 35 ans. Corps d'athlète. Un sourire qui avait fait fondre des millions au box-office. Ses films ou des thrillers sombres comme Shadow of Desire, où il jouait un amant tourmenté, avaient envahi nos soirées Netflix. J'avais ri de ses rôles. Moqueur. Mais secrètement jaloux de cette aura. Et maintenant? Il avait volé mon homme. Pourquoi lui, demandai-je. La voix tremblante. Maxime soupira. Parce que tu es réel. Théo. Solide. Alex? C'est l'illusion. Le frisson. Mais toi? C'est la vie. Ces mots étaient beaux. Poétiques même. Mais ils ne guérissaient pas la plaie. Je commençais à fouiller son téléphone. Ses mails. Des preuves accablantes, hôtel discret près des Champs-Élysées. Dîner au Georges V. Texto enflammé, ton corps me manque déjà. Cowboy, signé AR. La jalousie me rongeait. Un acide lent. Étais-je devenu fade? Un fond d'écran dans sa vie trépidante? Un après-midi. Alors que je rédigeais un discours pour un député sur l'égalité des droits ou ironie suprême pour un gay trahi. Mon téléphone sonna. Numéro inconnu. Théo? Alex Reed. On doit parler. Rendez-vous au café de Flore. 18h. Viens seul. Mon sang se glaça. Pourquoi moi? Curiosité? Colère? Ou masochisme? J'y allais. Le cœur en vrac. Le Flore? Ce bastion des intellectuels. Bruissait de conversations feutrées. Alex était là. En jeans slim et chemise ouverte. Commandant un café serré comme un cow-boy en exil. Assieds-toi. Beau gosse. Son regard me scanna. Appréciateur. Maxime m'a tout dit de toi. Le poète sensible. L'âme romantique. Je serrai les dents. Qu'est-ce que tu veux? Me narguer? Il rit. Un son grave et velouté. Non. Te dire la vérité. Maxime est accro à l'adrénaline. Les tribunaux. Les spotlights. Et moi. Mais il t'aime. Vraiment. C'est pour ça qu'il m'a largué hier. Largué. Le mot me frappa comme une gifle. Et toi? Tu acceptes? Alex haussa les épaules. Je suis acteur. Chérie. Les fins heureuses sont pour les écrans. Dans la vraie vie, on improvise.
Il glissa une carte de visite à son agent à Ella. Et ajouta, si tu veux des conseils pour le reconquérir. Appelle-moi. Ou pour autre chose. Son clin d'œil était une invitation. Un piège sucré. Je partis sans un mot. Le Flore reprenant son pouls indifférent. Ce soir-là, Maxime m'attendait avec des roses rouges. Nos fleurs préférées. J'ai rompu pour de bon. Plus de clients. Plus d'aventures. Seulement nous. Il pleurait. Et je le serrais contre moi. Nos corps se retrouvant dans une étreinte fiévreuse. Nous fîmes l'amour sur le tapis du salon. Urgent. Désespéré. Comme pour effacer les fantômes. Mais au creux de la nuit. Tandis qu'il dormait. Je fixais le plafond. Hanté par les mots d'Alex, improvisés. Étais-je prêt à pardonner? Ou à réécrire notre scénario? Les semaines qui suivirent furent une danse précaire sur le fil du rasoir. Maxime redoubla d'efforts, il annula des audiences pour m'emmener en escapade à Giverny. La Houmonnaie avait peint ses nénuphars. Et nous passâmes des heures aérées dans les jardins. Main dans la main. À parler de tout sauf de la trahison. Regarde. Théo. Ses reflets dans l'eau comme nos âmes entrelacées. Fluide et éternelle. Sa voix. Basse et caressante. Ravivait des braises oubliées. Je voulais y croire. Plonger dans cette illusion romantique. Mais les ombres d'Alex planaient. Insidieuses. Comme un script inachevé. Mon travail en souffrit. Mes rédactions. Autrefois fluides comme la Loire. Se faisaient sèches. Mécaniques. Un client. Un éditeur de romans rosa. Me renvoya un manuscrit avec des notes piquantes, manque de passion. Théo. Où est ton feu? Le feu. Il était là. Consumé par la jalousie. Je commençais à boire plus, verre de Bordeaux solitaire au comptoir du Petit Zinc. Où les habitués me saluaient d'un clin d'œil complice. Ignorant ma tourmente intérieure. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses fontaines murmurantes. Devenait un décor oppressant. Un piège doré. Puis. Le doute s'insinua plus profond. Une nuit. Fouillant machinalement son ordinateur vice que je m'étais juré de bannir. Je tombais sur des emails archivés. Pas supprimés. Des échanges avec Alex. Datant d'avant la rupture, revient à Paris. Mon avocat préféré. Ton lit me manque. Et Maxime répondant, bientôt. Théo soupçonne. Mais je gère. Gère. Comme un dossier au tribunal. La nausée me submergea. Et je claquai l'écran. Le bruit résonnant dans le silence de l'appartement. Le lendemain. Confrontation inévitable. Maxime rentrait d'une audience à la cour de cassation. Encore en toge. L'air victorieux. Gagné. Le client est sauvé de la ruine. Fait-on ça? Il m'embrassa. Mais je me dérobais. Lis ça. Je lui tendis l'impression. Les mots noirs sur papier blanc comme une sentence. Son visage se décomposa. Théo. C'était avant. Avant que je rompe vraiment. Je te le jure sur nos 10 ans. Mais les serments pleuvaient désormais comme confettis usés. Tu gères, crachai-je. La voix éraillée. Comme un expert comptable gère ses colonnes? Et moi? Maxime? Je suis quoi? Un actif à équilibrer. Il s'approcha. Main tendue. Non. Tu es tout. Mon encre. Sans toi. Je dérive. Alex était une erreur. Un mirage hollywoodien. Rappelle-toi notre premier voyage. À New York, oh non. Attends. À Lyon. Sur les quais de Saône.
Il divaguait, mélangeant nos souvenirs réels et fantasmés. Et cela me brisa davantage. New York? Avait-il déjà rêvé d'Amérique avec lui? La dispute enfla. Mots assassins fusant comme des balles, tu es obsédé par le glamour. Et toi? Par tes idéaux poussiéreux. Nous hurlâmes jusqu'à ce que les voisins tambourinent au mur. Et Maxime partit claquer la porte. Direction son cabinet pour réfléchir. Seul. Je m'effondrais sur le sol, sanglots secouant mon corps comme une tempête. Pourquoi l'amour? Ce sentiment si pur chez Baudelaire? Ce muet en poison chez nous? C'est alors que mon meilleur ami, Julien, un galeriste excentrique du sentier, m'appela. Théo, ressaisis-toi. Viens à l'exposition ce soir des toiles queer contemporaines. Inspiré de ma pléthorpe. Ça te remontera. Julien, avec sa barbe rousse et ses tatouages discrets, était mon confident depuis la fac. Le seul à savoir pour mes nuits blanches post-trahison. Je m'y rendis, maquillé à la va-vite. Un sourire plaqué sur le visage. La galerie. Nichée dans une cour pavée. Bourdonnée d'artistes et de critiques. L'air saturé d'encens et de vin italien. Les photos en noir et blanc capturaient des corps enlacés. Tendres et crus. Évoquant une vulnérabilité que je reconnaissais trop bien. Au milieu. Je croisais les yeux d'un inconnu, grand. Échevelé. Avec une cicatrice fine sur la joue. Vêtu d'un pull en laine brute. Vous semblez perdu, dit-il. Accent du sud-ouest. Voix chaude comme un feu de cheminée. Je suis Lucas. Photographe. Et vous? Nous parlâmes des heures, de lumière et d'ombre. De cœurs brisés immortalisés sur pellicule. Lucas avait perdu son partenaire dans un accident 2 ans plus tôt. Et son art était une résurrection. L'amour n'est pas linéaire. Théo. C'est un labyrinthe. Parfois. On en sort changé. Ces mots, simples, touchèrent une corde enfouie. Pour la première fois depuis des semaines. Je ris un rire vrai. Libérateur. Quand Maxime m'envoya un texto à minuit, reviens. Je t'en prie. Je l'ignorais. Prolongeant la soirée avec Lucas autour d'un dernier verre. De retour à l'appartement. L'aube pointait. Rosée sur les toits. Maxime dormait sur le canapé. Une bouteille vide à portée de main. Je le réveillai doucement. On doit arrêter ça. Une thérapie. Peut-être. Ou une pause. Il hocha la tête. Les yeux rougis. Tout ce que tu veux. Mais ne me quitte pas. Nous pleurâmes ensemble. Corps entremêlés dans une étreinte chaste. Et pour un instant. L'espoir vacilla comme une flamme fragile. Mais le destin. Ce farceur cruel. En décida autrement. 2 jours plus tard. Un paquet arriva, anonyme. Emballé dans du papier craft. Dedans. Des photos nous 3. Volées par un paparazzi zélé. Maxime et Alex. Enlacés au Fouquet's. Riant aux éclats. Et moi. En arrière-plan. Ignorant. Un fantôme dans leur comédie. Une note jointe. D'une écriture anguleuse, la vérité blesse. Mais libère. AR. Alex. Le coup de grâce. La rage m'envahit. Pure. Incandescente. Je bondis chez Maxime. Au cabinet du boulevard Saint-Germain. Où il recevait un client. J'y rompis. Les clichés en main. Scandant, regarde. Regarde ce que ton et Mirage m'envoient. Les têtes se tournèrent. Murmure dans la salle d'attente. Maxime blêmit.
chassant le client d'un geste. Théo. Calme-toi. C'est du passé. Mais les dates sur les photos dataient d'hier. Hier. Tu mens encore, hurlai-je, jetant les images comme des confettis maudits. Il m'attrapa le bras, me traînant dans son bureau. Écoute, Alex refuse de lâcher. Il menace de tout balancer à la presse mon cabinet. Ma carrière. C'est du chantage. Chantage. Le mot résonna. Amer. Un avocat piégé par un acteur manipulateur. L'ironie était shakespearienne. Et toi? Tu joues le jeu? Pour ta réputation? Demandai-je. Voix brisée. Il s'effondra contre son bureau. Non. Pour nous protéger. Mais je vais l'arrêter. Demain. Je lui dis stop. Définitivement. Je partis, errant dans les Tuileries, où les statues de marbre semblaient juger mon chaos. Le soir, seul, je composais le numéro d'Alex. Pourquoi, demandai-je simplement. Sa voix. Suave au bout du fil, parce que Maxime est spécial. Et toi? Tu le retiens. Laisse-le voler. Ou rejoins-nous. Paris est petite pour trois. L'invitation était là. Tentatrice. Un poison masqué en miel. Je raccrochai. Écœuré. Mais une graine de doute germa, et si Maxime choisissait vraiment? La nuit fut blanche. Hantée par des visions, leurs corps enlacés. Rire moqueur. Au matin. Maxime me surprit avec un café et un plan, on part. Ce week-end. En Normandie. Juste nous. Réparer. Ses yeux imploraient. Et je cédai. Faible. Amoureux malgré tout. La route vers Honfleur. Sinueuse. Nous ramena à nos débuts, chansons de Brassens à la radio. Mains liées sur le levier de vitesse. À l'hôtel. Face à la mer houleuse. Nous nous aimâmes lentement. Redécouvrant nos corps comme un territoire conquis. Mais au retour. Un appel, Julien. Paniqué. Théo. J'ai vu Alex à la télé. Il parle d'un « amour secret à Paris ». Et il mentionne un avocat. Le cœur au bord des lèvres. Je rallumai la télé. Alex. Interviewé sur Canal+. Sourire éclatant, Paris m'a offert un cœur inattendu. Un homme brillant. Marié presque. Mais libre dans l'âme. Presque marié. Moi. La trahison culminait. Un crescendo dramatique. Je confrontai Maxime. Preuve en main. Choisi. Maintenant. Il pleura. Supplia. Puis murmura, toi. Toujours toi. Mais ses yeux mentaient. Fuyant. Et dans ce silence, je compris, l'amour. Quand il se fissure, ne se recolle pas avec des mots. Le silence qui s'ensuivit fut assourdissant. Un vide abyssal où nos 10 ans se dissolvaient comme sucre dans l'absinthe. Maxime tenta de me retenir. Ses doigts crispés sur mon poignet. Mais je me dégageai. La peau marquée d'échymoses invisibles. Théo. Attends. On peut en parler. Consulter un thérapeute. N'importe quoi. Sa voix chevrotait. Écho d'un homme acculé. Mais je secouai la tête. Les larmes brouillant la vue des portraits encadrés sur le mur nous. Radieux à Venise. Nous à la Pride de Paris. Arc-en-ciel peint sur nos joues. Parler, répliquai-je. Amer. Tu as parlé à Alex pendant des mois. Dans nos draps. Dans nos silences. Et moi.
J'étais l'idiot qui cuisinait pour 3. Je ramassais un sac, y jetant pêle-mêle chemise et livre Proust pour les souvenirs amers. Whitman pour les corps célébrés. Maxime s'interposa, bloquant la porte. Je t'en supplie. Souviens-toi de notre serment. Sous les étoiles de la butte Montmartre. Dans la joie et la peine. C'est la peine? Maintenant. Mais on s'en sortira. La peine. Oui. Elle était là. Une lame qui taillait des lames. Je le repoussai doucement. Presque tendrement. Car malgré tout, l'amour persistait. Tenace comme une racine sous le bitume parisien. Adieu. Maxime. Trouve ton Hollywood. Moi. Je reste avec la réalité. La porte se referma derrière moi. Un point-virgule dans notre histoire. Et je descendis l'escalier en spirale. Chaque marche un adieu. Où aller? Julien m'offrit son canapé dans le 11e. Un loft encombré de toiles inachevées et de vinyles de Nina Simone. Reste autant que tu veux. Mon grand. L'art guérit les cœurs en miettes. Les premiers jours furent un tourbillon, nuit blanche à noyer le chagrin dans du calva. Confidence jusqu'à l'aube sur nos amours passés au son ex. Un danseur éphémère. Le mien. Un prof de philo trop cérébral. Julien me traîna à des soirées queer au Glazard. Où la techno pulsait comme un battement de cœur artificiel. Et des corps anonymes offraient des étreintes fugaces. Mais le sexe, mécanique, ne comblait pas le vide, il l'agrandissait. Rappelant les caresses expertes de Maxime. Puis Lucas réapparut. Ce photographe au regard hanté. Un message anodin, exposition solo vendredi. Viens voir comment on capture la douleur. J'y allais. Curieux. Et la galerie du Marais, ironie du sort. À 2 rues de notre ancien appartement exposait ses œuvres, portraits de survivants du sida. Amants disparus figés en argentique. Une série sur la résilience queer. Au vernissage. Lucas me guida. Sa main effleurant mon dos. Celle-ci. C'est pour mon amour perdu. Lumière et ombre. Inséparables. Comme toi. En ce moment. Nous parlâmes tard. Attablés à un bistrot voisin. Fumant des gauloises illégales sous les platanes. Lucas raconta son deuil, les nuits à hurler contre le ciel normand. Les voyages en Asie pour exorciser les fantômes. L'amour ne meurt pas. Théo. Il se transforme. En amitié. En mémoire. En nouveau départ. Ces mots, tissés de sagesse paysanne, pansaient mes plaies. Quand il m'embrassa. Timide. Sous un réverbère clignotant. Je ne reculais pas. C'était doux. Exploratoire. Un baume sur l'entaille. Mais le passé. Ce chien fidèle. Revint hanter. Maxime m'appelait inlassablement, messages vocaux larmoyants. Fleurs livrées au loft de Julien. Même une lettre manuscrite. Plume tremblante, sans toi. Paris est grise. Reviens. Mon poète. Alex n'était qu'un rôle. Toi et mon script entier. Je relus 100 fois. Le cœur serré. Mais jeter la lettre au feu littéralement. Dans la cheminée rouillée de Julien. Brûle les ponts. Me conseilla-t-il. Une bière à la main. Ou ils te consumeront. Pourtant. Le doute s'insinuait. Et si c'était réparable? Une nuit. Après une dispute avec Lucas au trop tôt. Trop intense. Je cédai et rappelai Maxime. Café? Juste pour clore. Rendez-vous au Procope. Le plus vieux café de Paris. Où Voltaire s'indignait contre l'injustice. Ironie. Encore.
Il était là. Amaigri. Barbe naissante. Costume chiffonné. Tu m'as manqué. Théo. Chaque seconde. Nous commandâmes des cafés. Et les mots coulèrent, regret. Excuse. Souvenir lacrymogène. Je me suis perdu dans le boulot. Dans l'ambition. Alex représentait l'évasion. Le glamour que je n'osais pas chez nous. Mais c'était faux. Superficiel. Toi. C'est la profondeur. L'océan. Ses yeux brillaient. Sincères. Et je sentis la faille en moi s'élargir. Puis. Le coup de théâtre, son téléphone vibra. Un appel d'Alex. Maxime hésita. Puis décrocha. Mettant en haut-parleur par défi. Maxime. Bébé. Ramène-toi à l'hôtel. J'ai une surprise, un producteur veut te caster dans mon prochain film. Toi. L'avocat sexy. En guest star. La voix d'Alex. Enjoué. Trahi tout. Maxime raccrocha. Furieux. Tu vois? Il ne lâche pas. Mais moi. Si. Pour toi. Il prit ma main. Et l'instant suspendu. Nous nous embrassâmes. Celle des larmes sur les lèvres. C'était une rechute. Je le savais. Mais l'amour, ce traître, nous ramena à l'appartement du Marais. Une semaine de rémission, dîner maison. Promenade au Père-Lachaise où nous évoquions Oscar Wilde. Ce martyr de l'amour interdit. Maxime semblait changer, il quitta son cabinet pour une pause sabbatique. S'inscrivit à des ateliers d'écriture pour « comprendre ton monde ». J'y crus. Faiblement. Accrochant à ses miettes de renaissance. Mais le chaos guettait. Tapis dans l'ombre. Un mois plus tard. Lors d'une soirée au Lido au cadeau surprise de Maxime pour « relancer la flamme ». Nous croisâmes Alex. Il était là. En smoking impeccable. Entouré de jet-setters. Un verre de champagne à la main. Son regard nous transperça. Et il s'approcha. Sourire carnassier. La famille réunie. Charmant. Maxime se raidit. Mais Alex ignora. Se tournant vers moi. Théo. Un mot? Dans un couloir feutré. Loin des paillettes. Il murmura, il te ment encore. Hier? Il était avec moi. À l'hôtel Plaza Athénée. Demande-lui le tatouage, celui que je lui ai fait faire. Air Forever sur la hanche. Le sol se déroba. Je revins à la table. Blême. Montre-moi ta hanche. Maxime. Maintenant. Il protesta. Mais je insistais. Et dans les toilettes. Sous la lumière crue. Je vis l'encre fraîche, AR. Gravée comme une marque au fer. Le monde explosa. Espèce de lâche, hurlai-je. Le poussant contre le lavabo. Les invités affluèrent. Murmure scandalisé. Alex apparut. Feignant l'innocence. Oups. Le secret est out. Désolé. Chérie. Maxime balbutia, c'était un pari idiot. Une nuit arrosée. Je l'ai regretté dès le matin. Mais les mots se noyaient dans le vacarme de mon cœur brisé. Je partis en courant. La nuit parisienne avalant mes sanglots. Taxi vers le loft de Julien. Appels ignorés. Au lever du jour. Je pris une décision, fuir. Un billet pour New York, oh oui. L'Amérique. Ce mirage que Maxime chérissait tant. Ironie suprême. Là-bas. Chez un cousin éditeur. Je pourrais respirer. Réécrire ma vie sans chaîne.
L'aéroport Charles de Gaulle. Avec ses foules indifférentes. Fut mon adieu à Paris. Maxime surgit à la dernière minute. Essoufflé. Billet en main. Ne pars pas. Laisse-moi prouver, hurla-t-il par-dessus la barrière de sécurité. Nos regards se croisèrent. Un océan de douleur entre nous. Je montai dans l'avion. Larmes coulant. Et décollai vers l'inconnu. New York m'accueillit comme un amant rude et généreux, skyline acéré contre le ciel d'acier. Rue grouillante où les taxis jaunes klaxonnaient des symphonies chaotiques. Mon cousin, Paul, m'installa dans son brownstone de Brooklyn. Un havre de briques rouges et de livres empilés. Avec vue sur les toits où des chats errants miaulaient des complaintes nocturnes. Prends le temps. Théo. La grosse pomme guérit les plaies françaises. Il avait raison, ici. L'anonymat était un baume. Loin des regards curieux du marais. Les premiers jours furent une immersion forcée, promenade le long de l'Hudson. Où le vent salé rappelait Deauville sans les fantômes, café à Greenwich Village. Berceau du Stonewall. Où je lisais Ginsberg pour invoquer une rage queer libératrice. Mon travail freelance reprit. Boosté par le rythme effréné, discours pour des activistes LGBTQ+ à Manhattan. Article sur l'amour moderne pour un magazine indie. Écrire devint catharsis. Chaque mot un clou dans le cercueil de Maxime. Pourtant, les nuits étaient traîtresses. Rêve où il murmurait des excuses. Corps enlacés dans notre lit parisien. Pour me réveiller en sueur. Le cœur cognant. Je bloquais son numéro. Mais les emails affluaient, je vends l'appartement. Tout pour toi. Reviens. Puis. Silence radio, peut-être avait-il enfin compris. Où trouver consolation ailleurs? L'idée me tordait les tripes. Mais je refusais de sombrer. Lucas? Miraculeux. M'écrivit, Paris sans toi est fade. Envoie des photos de la Statue de la Liberté au symbole de tes nouvelles chaînes brisées. Nos échanges virent au flirt digital, il partageait des polaroids de ses shoots. Moi des selfies burinés par le jet-lag. Viens me voir. Proposa-t-il un soir. Via FaceTime. Son visage éclairé par une lampe de bureau. Où j'y vais? Moi. New York m'appelle. L'idée d'un pont transatlantique me terrifia et excita. Était-ce trop tôt pour un nouveau chapitre? Entre-temps, une opportunité surgit, Paul me connecta à un éditeur de romans graphiques. En quête d'un scénariste pour une histoire queer sur la trahison et la rédemption. Ton vécu. Théo. Ça respire l'authenticité. Je m'y plongeai. Page noircie de dialogues acérés. Flashback à Paris où Maxime et moi dansions un tango émotionnel. Le projet me lia à une illustratrice. Sophia. Une Italo-américaine aux courbes généreuses et aux rires contagieux. Qui dessina nos scènes avec une sensibilité brute, cœur en miettes recomposé en mosaïque. Au fil des ateliers à Soho. Sophia devint confidente. L'amour, c'est comme la pasta, al dente. Avec du piquant. Le tien a trop cuit. Mais on recommence. Ces mots, mi-sérieux mi-plaisanterie, me firent sourire. Un soir, après une session arrosée de Chianti, elle m'embrassa aux sœurs. Plus qu'amante. Et nourrîmes de nos cœurs cabossés. New York forgeait des liens inattendus. Un réseau de survivants où la vulnérabilité était monnaie courante. Mais le passé, tenace, refit surface via un canal imprévu, Alex Reed. Une alerte Google Ovis héritée de l'insomnie m'avertit d'un article dans Variety, Alex Reed. De Paris à Broadway, confession d'un cœur brisé. Je cliquai. Masochiste. Et lus son interview larmoyante, mon amour parisien m'a dévasté. Un avocat talentueux. Fiancé fidèle. Mais la passion a triomphé.
Désolé pour les dommages collatéraux. Fiancé fidèle. Le mensonge me révulsa. Et je composai un mail rageur, tu as ruiné 2 vies pour un rôle. Bravo. Oscar en vue. Sa réponse fut prompte. Presque courtoise, Théo. La célébrité est un poison. Maxime choisit toujours le glamour. Mais toi? Tu mérites mieux. Café à NYC? Je tourne ici. Café. L'invitation était un piège. Mais la curiosité l'emporta. Rendez-vous au dîner de Lucas de Soho. Où les effluves de café torréfié masquaient à peine l'attention. Alex arriva en incognito, casquette. Lunettes noires. Mais son charisme suintait. Magnétique. Tu as bonne mine. Parisien. La trahison te va bien. Nous parlâmes au nom de Maxime. D'abord. Mais de l'industrie. De ces rôles stéréotypés en amant gay tragique. Hollywood adore nous broyer pour le buzz. Avoua-t-il. Amer. Puis. Le vif du sujet, Maxime m'a appelé hier. Il veut revenir. Avec moi. Définitivement. Le choc me cloua. Et toi? Tu acceptes? Après tout ça? Il haussa les épaules. Sourire triste. Je l'aime? À ma façon. Toi. Tu étais l'obstacle. Mais maintenant. Libéré. Libéré. Le mot résonna comme une délivrance amère. Je partis. Tête haute. Mais l'intérieur en vrac. Appeler Maxime? Non. Plutôt un texto à Lucas, besoin de toi. Vite. Il débarqua une semaine plus tard. Billet payé par ses économies de galerie. New York l'éblouit, nous arpentâmes Central Park. Où les feuilles automnales craquaient sous nos pas. Et il captura des portraits de moi au vulnérable. Riant enfin. Tu es beau dans la douleur guérie. Murmura-t-il. Et nous fîmes l'amour dans mon petit studio. Lent. Exploratoire. Un dialogue de corps sans mensonge. Lucas n'était pas Maxime plus doux, plus ancré. Mais il offrait une page blanche. Pourtant. Le destin tricota son fil rouge. Une lettre arriva de Paris, notaire. Scellant la vente de l'appartement. Maxime avait tout liquidé. Un chèque substantiel à mon nom. Accompagné d'une note, pour ton nouveau départ. Pardonne-moi un jour. Je t'aime. Toujours. Les larmes coulèrent. Un torrent libérateur. Je rangeai le chèque. Non pour l'argent. Mais pour le symbole, fin d'un chapitre. Ouverture d'un autre. Avec Lucas. Nous brainstormâmes le roman graphique, une histoire où le héros. Trahi. Traverse l'Atlantique pour se retrouver. Affrontant un ex-acteur manipulateur dans un climax new-yorkais. Sophia illustra avec fureur, scène de confrontation sous la pluie de Times Square. Rédemption dans les bras d'un artiste. Le lancement? 6 mois plus tard. Fut triomphal, Brooklyn Book Festival. File d'attente. Critiques élogieuses. Un hymne à la résilience queer. Titra The Village Voice. Maxime a pris pour le livre via un ami commun. Un email, fier de toi. Alex et moi. C'est fini aussi. Il retourne à Ella. Seul. Moi. Je pars en retraite spirituelle à Bali. Trouve la paix. La paix. Elle pointait. Timide. Dans les bras de Lucas. Dans les rues vibrantes de NYC. Dans mes mots qui touchaient des âmes cabossées. Mais le vrai chaos vint lors d'une promo à Paris, invité surprise pour une lecture au Centre Pompidou. Lucas m'accompagna. Main dans la main.
Défiant les ombres. La salle bondait. Je lus un extrait poignant, le héros face à son ex. Pardonnant non pour oublier, mais pour avancer. Dans le public, Maxime. Seuls ses yeux. Vieillis. Implorant. Après. Backstage. Confrontation inévitable. Théo. Tu rayonnes. Sa voix. Brisée. Je hochai la tête. J'ai pardonné. Maxime. Pas pour toi. Pour moi. Va. Trouve ton chemin. Il pleura. Nous nous embrassâmes sur les joues, adieu fraternel. Et il partit. Silhouette fondant dans la nuit parisienne. Lucas me serra contre lui. Prêt pour le prochain acte? Oui. L'amour. Humain. Imparfait. Se muait en force. De retour à New York. La vie s'organisa en un rythme syncopé. Jazz improvisé sur les pavés de Harlem. Lucas et moi louâmes un loft à Williamsburg. Avec baies vitrées donnant sur l'East River. Où les ferries glissaient comme des promesses flottantes. Il exposa ses photos dans une galerie de Chelsea. Portrait de couple queer new-yorkais au tendre. Cru. Immortalisant la diversité d'un amour sans frontières. Moi. Le roman graphique devint best-seller indie. Traduit en français chez un éditeur parisien. Et je signai un contrat pour un second tome, Rédemption Atlantique. Où le héros fondait une famille choisie. Traversant océan et cœur. Les cicatrices de Maxime s'estompèrent. Tatouages effacés par le temps. Des nouvelles sporadiques, il avait ouvert un cabinet pro bono à Lisbonne. Défendant les droits des migrants queer. Une rédemption tardive. Alex, lui, sombrait dans les tabloïds scandales de drogue. Rôle refusé. Un rappel que le glamour est éphémère. Comme un feu d'artifice californien. Je lus ses excuses publiques. Un tweet laconique, à ceux que j'ai blessés, désolé. L'ego n'est pas un rôle. Trop tard. Mais humain. Avec Lucas. L'amour fleurit. Organique, matin paresseux à dévorer des bagels chez un traiteur juif. Après-midi à shooter des mariages lesbiens dans le Meatpacking District. Soirée à écrire côte à côte. Nos stylos dansant un duo silencieux. Il me photographia souvent, sous la pluie de Washington Square. Riant aux éclats, au MoMA. Devant un Rothko rouge sang. Symbole de passion contenue. Tu es mon muse. Théo. Pas un trophée. Un partenaire. Un été. Nous retournâmes à Paris au non pour guérir. Mais pour célébrer. Balade main dans la main sur le pont des Arts. Où notre cadenas rouillé pendait encore. Lucas le photographia. Puis nous l'ôtâmes ensemble. Jetant la clé dans la Seine. Libéré. Murmura-t-il. Nous dînâmes autour d'argent. Vin rosé et canard pressé. Toast à l'avenir. Julien nous rejoignit. Barbe grisonnante. Avec un toast à l'amour qui dure. Sans scénario hollywoodien. Mais la vraie humanité vint d'un appel inattendu, Maxime. Voix altérée. Théo. Je suis à Paris. Cancer. Stade avancé. J'aimerais te voir. Pas pour raviver. Juste pour clore. Le choc me figea. Lucas, sentant le vent tourner, insista, va. C'est ton chemin de croix. Rendez-vous à l'hôpital Saint-Louis. Où les couloirs sentaient l'antiseptique et les regrets. Maxime. Amaigri. Tubulure au bras. Sourit faiblement. Tu es heureux. Je le vois. Nous parlâmes des heures, rire sur nos bêtises de fac. Larmes sur les mensonges.
J'ai tout gâché par peur. Théo. Peur de l'ordinaire. Du vrai. Toi. Tu as osé. Je serrai sa main. Chair contre chair. On s'est aimé. Maxime. Ça compte. Pardonner. La trahison. Il expira. Paisible, merci. Vie pour nous deux. Il partit 2 semaines plus tard. Un matin pluvieux. Funérailles discrètes au Père-Lachaise. Sous un ciel gris perle. Julien prononça l'oraison, Maxime. Avocat des âmes perdues. Amour tourmenté. Repose en paix. Je lus un poème de Verlaine. Mon cœur se recommande à toi. Et Lucas captura l'instant, une fleur blanche sur la pierre. Symbole de pureté tardive. De retour à New York. Le deuil fut doux amer. Une mélancolie fertile. Nous adoptons un chien. Un bâtard rescapé de la SPA. Prénommé Rimbaud pour ses yeux vagabonds. Nos amis Sophia. Paul. Une constellation queer forme un cocon, dîner potluck à Brooklyn. Où les histoires de trahison virent à l'anecdote. Rire cicatrisant les plaies. 10 ans après le drame. Je publie une préface au roman, L'amour n'est pas une ligne droite. Mais un océan. On y navigue. On chavire. On renaît. À Maxime. Mon premier chapitre. À Lucas. L'infini. Le livre se vend en France. Touchant des cœurs brisés comme le mien autrefois. Paris reste une amante lointaine. Visité en été pour des festivals littéraires. Sous le pont des Arts. Sans cadenas. Je murmure à la scène, merci pour les leçons. Et avec Lucas. Main dans la main. Nous marchons vers l'horizon. Cœurs humains. Imparfaits. Mais entiers. L'amour, en fin de compte, est une rédemption quotidienne, pas un happy end hollywoodien. Mais un lever de soleil sur l'Empire State. Rosé et prometteur.